and advocate Gcaleka is accordingly recommended for appointment as public protector. Advocate Gcaleka uvotelwe ngamalungu eParlamente namhlanje kuba abe ngumkhuseli woluntu olandelayo. The application for discharge in terms of Section 174 of Act 51 of 1977 is not granted. Liphanzile Iphulo lenkokheli ye-EFF uJulius Malema lokuba likhutshwe ityala lakhe kumqulu wamatyala. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Inani levoti zamalungu eParlamente eKapa zenze ukuba uadvocate Gcaleka abhengezwe njengophakanyiswayo ukuba abe ngumkhuseli woluntu omtsha emva kokuba iParlamente yenza izindululo kumongameli Cyril Ramaphosa zokuba anike uphumaphele uadvocate Busisiwe Mkhwebane ngenxa yokungalungeli kwakhe esi sikhundla nje phambi kokuba lifikelele esiphelweni ixesha lakhe ngomhla we-14 ku-Okthobha walo nyaka. Ikomiti ebichophele ukutyunjwa komkhuseli woluntu ephakamise igama lika-advocate Gcaleka ze iParlamente namhlanje yabamba ingxoxo phambi kokuvota. Yes, 244. The noes 12. And advocate Gcaleka is accordingly recommended for appointment as public protector. Ilizwi lesininzi samalungu eParlamente litsho kwavokotheka ngethuba uadvocate Gcaleka ebhengezwa njengomkhuseli woluntu omtsha welizwe loMzantsi Afrika, kodwa kuqale kwashukuxwa imiba ekhokelele ekubeni abe uphuma emagqabini kunabanye abagqatswa. Advocate Gcaleka was outstanding. You may have your issues with her, but don't take away that she demonstrated a clear vision for the job and is a capable and competent person. Kodwa le nkqubo iqale ngempikiswano ngethuba iqela le-DA lityhole ngelithi uadvocate Gcaleka usifumene esi sikhundla ngondlela mnyama. She did not conduct herself with distinction. A serious question mark must exist over her personal judgment and her independence. Her very cozy relationship, and some say intimate relationship with her boss. The honourable member here gives an insinuation of a young woman rising through sexual favours in the job, in this country, in this day. With what we have gone through, we can't allow this. Usomlomo weParlamente akaphosanga maseko wacela ukuba lo kaBreitenbach azishiye ezi ngxoxo. Honourable Breitenbach, will you please withdraw your statement? I will not. If you will not, Honourable Breitenbach, you may leave the house. Kanti nelungu le-EFF umnumzana Mzwanele Manyi unikwe uphumaphele kwezi ngxoxo emva kokuba etyhole uadvocate Gcaleka njengobetha ngoyaba umba wasephalaphala kamongameli weli watsho etyhola amalungu e-ANC njengemigewu. The people of South Africa must see that they have voted thugs who are willing to go to great lengths to appoint a tainted person to a position of such authority. Honourable Manyi, you may leave the house. You may leave the house. Thank you. Thank you. I'd rather go rather than sit with thugs. Ngethuba kuvotwa uadvocate Breitenbach we-DA nomnumzana Manyi we-EFF ngabo kuphela bangabizwanga kuba bangene ngaphakathi bavote. Ibingekho iCope, iUDM nePAC. Kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ambhengeze ngokusesikweni okaGcaleka njengomkhuseli woluntu omtsha. Inkundla kamantyi yaseMonti eMpuma Koloni isikhabile isicelo senkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema sokuba ityala lakhe lokudubula esidlangalaleni kwimibhiyozo ye-EFF yokufinca iminyaka emihlanu ngo-2018 malichithwe likhutshwe kumqulu wamatyala. Lo kaMalema nonogada wakhe uAdrian Snyman bebevele phambi kwale nkundla ekuseni namhlanje kwilinge lokuba malichithwe lityala. Ibuyele enkundleni kamantyi yaseMonti kwakho ngalentsasa inkokheli ye-EFF
Umnumzana Julius Malema kwakunye nonogada wakhe uAdrian Snyman ngethemba lokuba liza kuchithwa ityala labo. Ngaphambili amagqwetha kaMnumzana Malema afaka amaxwebhu kule nkundla ngelithi elityala malikhutshwe kumqulu wamatyala kuba kukho bungqina bubambekayo. Kodwa ke iqunube khange livuthwe ngokomnqweno wemfene kuba umantyi usikhabile eso sicelo wathi soze lichithwe elityala. Accused 1 and 2, number 1 in respect of counts 1, 2, 3 and 5. Accused 2 in respect of count 4 and 6. The application for discharge in terms of section 174 of Act 51 of 1977 is not granted. Ukanti lokamalema ukhwelezehlela kumantyi ngethuba ethetha nenginginya abalandeli bakhe ngaphandle kwalenkundla. We will come back here and to sit and listen to that incompetent magistrate who comes late to court, who can't get her papers in order, who can't read her own judgment, who adjourns the court during judgment to go back seat and receive Pravin Gordon's call, and receive Ramaphosa's call, and receive Batoi's call. When she comes back to give a judgment, she's shaking like hell. Umnumzana Malema uthi bekunye namagqwetha akhe bagqibe kwelokuba elityala liphinde lichophe kwakho ngoJulayi wonyaka ozayo emva kwenyulo likazwelonke. We said to them, we are not coming back here until after the election. We will come back here and to sit and listen to that incompetent magistrate. Ukanti zintathu ezizityholo ajongene nazo lokamalema neziquka ukwaphula umthetho wokusetyenziswa kwemiphu, ukuba nompu ngongekho semthethweni nokudubula ngeembumbulu zamanyani. Inkundla kamantyi yaseNelspruit eMpumalanga namhlanje igwebe ngelithi abasebenzi abathathu bomgodi iLily Mine, uPriti Khambule, uYvonne Mnisi noSolomon Nyarenda basweleka ngelanga udilika lomgodi ngoFebruwari ka-2016. Umantyi uAnna-Marie van der Merwe uwise isigwebo emva kophando lwentsusa mabandla yokusweleka kwesisithathu. Le nkundla kwafumanise ukuba ukutyeshelwa komthetho olawula ukusebenza kwemigodi ngabanikazi balo mgodi nako kwabanegalelo ekuswelekeni kwabasebenzi bathathu. Imindeni yaPriti Khambule, Yvonne Mnisi kanye naSolomon Nyarenda bebakhona enkantolo ngesikhathi manje Anna-Marie van der Merwe athula sijubo ngeliphenyo lelendiwe ngesehlakalo lesenteka eLily Mine ngaFebruwari 2016. Imanje ithethe ama-awala amathathu ifunza lesijubo lapho kuvele khona ukuthi letisebenti letinzathu dashona ngelilanga lesehlakalo. Kanti-ke kumbiwa kwegolide ngalokungekho emthethweni kuthiwa ngiyo imbangela lenkulu lebange kudzilika kwale mayini. On the evidence presented to the court, the court therefore finds, with the technical assistance of the assessors, that the illegal mining activities inside the Crown Pillar were the primary cause for the collapse of the Crown Pillar. Lesijubo lesethulwe enkantolo semukelwe ngemindeni yalabo labashonile kanye nebanikati bemayini. Sesiphuma la kule inquest la icourt la magistrate ashilo khona ukuthi imayini icollapse ngenegligence mine management they are liable ngokufa kwa Yvonne naPriti naSolomon. So the findings are that there was a failure to complete a risk analysis, but quite frankly we had a very professional and experienced team, and we don't think that that's the major issue here. The major issue, as you know, is that the cause of the accident has been determined to have been caused by illegal mining. McChesney uthi lokwetfulwa kwesijubo enkantolo kutawuphendla indlela yokuthi le mayini ivulwe masinyane. Isengumba otshisibunzi umba okuthengiswa kokutya konakeleyo kwiivenkile zasekuhlaleni ukuzakuthi ngoku ngabantwana abathandathu kweli abasele bephulukene nobomi babo kwaye kutyholwa kuba baye basweleke emva kokutya izinto abazithenge kwezi venkile. Ukubhubha kwamakhwenkwana amabini asenaledi kuveze ubungozi bokuthengiswa kokutya kungekho semgangathweni kwiivenkile zasekuhlaleni. Oku kukhokhelele ekubeni apapashwe amaziko kunye neevenkile ezithengisa ukutya okuphelelwe lixesha. We got a tip off from one of the members of the community, as I'm a community leader. Sithole kunabo sisi abawu-3
They were busy preparing lamazimba lawa. Kunamabhava amakhulu bewakhona nama-equipments wabo ngaphakathi. Some of the community members, into esiyitholile ukuthi they come here bayeza bazowathenga at a half price. Mabaceda bawafaka emaplastikini bawathengise ngama-R1 R2. Umnini wesakhiwo esidilizweyo uthi akazange arhanele nasiphi na isenzo esingekho mthethweni. I didn't know what was happening. I only found out just yesterday when I was on my way here. Someone phoned me and said they're busy burning the place. When I came here, I saw the place like this. It's the only time I heard that these people are doing certain things. Ikomiti yale wadi ithabatha uxanduva lokuqoqa zonke ezivenkile kule ngingqi ngenjongo zokulahla izinto zomgunyathi ezithengiswayo. We started yesterday to check each and every expiring date in every shop so that we cannot compromise the safety and the health of our community. Yesterday we got from the same owner, we got instant porridge that has been expired since June. We are not chasing away the shop owners, but we need to administrate everything in the community to make sure that everything that is in the community is safe. I-Ward Committee ejongene nale ndawo yasephumla mqashi unikezele kwisixeko saseGauteng lomba ukuba iwunike ingqwalasela. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathela Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana, iphumla mqashi eVlakfontein. Urhulumente wephondo laseGauteng uphehlelele iphulo lokuxhobisa abantu abatsha ngeempepha zokuqhuba nelibizwa i-Wrong Side of the Road Learner's License Project. Eliphulo lijolise ekuxhobiseni abantu abatsha abaphakathi kweminyaka 17 nama-34. Abaphumeleleyo baza kuncediswa ngeendleko zokuhlawulela ukufumana iimpepha zokuqhuba i-driver's license ngelasemzini. Njengoko ilizwe loMzantsi Afrika lichophe kumyinge we-32.6% wentswela-ngqesho zizigidi zabemibeli abakhangela imisebenzi ngelixa bezama nokufumana ezona zakhono zingundoqo, impepha-mvume zokuqhuba ke zezinye zezinto abazidingayo. In terms of our mandate, to say that how do we assist young people to respond to their social and economic conditions in the country or in the province. Part of it is to say that in response to that, we must be able to reduce issues of inequalities, unemployment and poverty. And then we are saying economically, every young person who finishes a matric requires some basic requirement. Part of that basic requirement is now driver's license. Abantu abatsha balamkele ngezandla ezishushu ke inyathelo likarhulumente wephondo laseGauteng lokubenzisa impepha-mvume zokuqhuba. Le license sizawusinceda ukuthi kumathuba omsebenzi ubelula ukuthi sithole umsebenzi ngoba kululanga eminye imisebenzi uthi uya-aplya uthole ukuthi ifuna ilantuka ilicense and iyadura ke ilicense ngabanye asebenzi asikwazi ukuyi-afford. Ukanti elinyathelo kukholelwa ukuba liza kuba likhubalo lokuncothula neengcambu umkhwa wokuxhatshazwa kotywala ngabaqhubi. Our province, if you check the number of cars that we have and the number of accidents that are recorded literally every week, you may assume we are in a war zone. We need to pause and start the education of educating our drivers to be responsible and to ensure that they don't do things that are not correct. Kambe babalelwa kumashumi-40 abantu abatsha baza kuxhamla kule nkqubo ngelixa bevela kuyo yonke imimandla yaseGauteng. Iphulo i-No Pens Down phantsi komxholo othi ikamva lam libalulekile utywala mabuthi cha lisungulwe namhlanje ibhodi elawula imicimbi ephathelene notywala eMonti eMpuma Koloni. Le bhodi ihambise yathi iziyunguma ezingokugqiba ukubhala imviwo ziphathwa kukuselwa kotywala ngokugqithisileyo oko kungabeka abafundi engozini kanye njengoko kwakwenzekile enyobeni. Baphume ngemva abafundi bezikolo ezahlukeneyo zasemdantsane eMonti othethe egameni lebhodi elawula imiba ephethelene nemithetho yotywala eMpuma Koloni uMnumzana uMgwebi Msiya uthi liyothusa inani labantwana abaselula abaselutywala ephondweni. We're beginning to receive a lot of reports from these areas, informing us about the pending parties, the parties that are being planned, by young people in these areas. So for us, it tells us that people are beginning to take this issue very, very seriously. Umsitho ubusingathwe ngumphathiswa wezemali, uphuhliso loqoqosho nemicimbi yokusingqongileyo uMnumzana Mlungisi Mvoko, inkokheli zakalizwi nezomthonyama kunye namaqela achaphazelekayo ababezimasela umsitho.
qodwa nguZingce Sanarhana wasinda kwintlekele yasenyobeni nothetha lwimi lumbi ngoku ngento athi wazibonela ngawakhe ngaloo mini yesiyeleko enyobeni. Nam ndiyazibuza njengokuba ubhuti sithi uba ndasinda njani ngoba nam ndandiphakathi kwabantwana ndikhwaza ndicela uncedo. Nosipho Bhuno ngumzalo bezimase Iphulo uphefumle wenjenje. Umnqweno wami ebantwaneni ngase ikanti bavile ohlobo ulikabot athethe ngalo nabo ongekhoyo olapha axelele nongekhoyo. Ibhodi lawo lokuthengiswa kotywala eMpuma Koloni ithi iphulo elichaseneyo nezilunguma zabafundi nalapho kubakho khona utywala nelibizwa i-No Pens Down liza kutyhutyha eMpuma Koloni yonke le nyanga de kubhalwe iimviwo zokuphela konyaka. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusipho. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Koske madikela apho kwidesika yakho yendaba ndiyakubulisa mbukeli wam ekhaya ndikwamkela kaloku kule yam ke idesika yemozulu mna bethu igama lam ndikuThabile Mamthembu uqhude ningoza phaya kusapho lwakwaMakhaphela kokubanzi masiqwalaseleni yenjenje imozulu phaya ngemva kwemini ngomso kanti uMzantsi Afrika uphela bona baphila ngolu hlobo njengapha kuMantle ephondweni koMusila bevuka ke ngela-19 kanti kumiyoli yonke emva kwemini ngomso noxala imathumba ndakanjizulu phaya ngala-30 degrees napha ke bukola bukothaba zimbi futhi ngama-30 nje ekhatshwa sisasibini bukolam ithi chu nam ke siqwalisele ngokubanzi uba baphila njani ngomso kuMzantsi Afrika uphela ngamandla phaya eMpuma Koloni njengapha kaloku Alvani ngo-11 degrees phaya ekuseni kutshise ngokorhatya phaa ngomso futhi ngo-32 degrees benje nje ke bona phaya ephondweni lase-Free State njengapha kaloku koSasolburg bevuswa lela-10 phaya ekuseni iqhubeke kakuhle imini yabo ngomso loxakela imathumba ndakizulu ngama-20 nje khatshwa sisixhenxe mbukelo wam ithi chu kwakhona ncembe nabo kancami baphila ngolu hlobo bona phaa kwelaa phondo lasentshona Koloni njengapha kaloku oFredendal ezanye nezigudu nqweme ngama-20 nje khatshwa sesasihlanu kuhle mbukeli phaya eKapa leduma futhi xa bequkumbela usuku lwabo ngomso ngaye la 22 degrees. Bukalwa ekhaya baphila kahle noko ngomso phako Northern Cape njengaphaya kaloku eAppington bevuka kahle futhi ngela-18 kanti phaya emini futhi ngama-30 nje abe-8 kuhle naphaya eKurumani ngo-33 degrees. Bukalwa ekhaya baphila bona ngolu hlobo ke phaya kwelaa phondo lase-North West njengaphaya koTosca bevuka ekuseni nje ngela-16 intle noko bukela incomeka futhi la mozulu phaya ngorhatya ngama-30 nje khatshwa sesasihlanu. Nanto ke imeko phaya ephondweni laseGauteng njengapha kaloku kuNdlunkulu ePretoria ngo-12 degrees phaya ekuseni ngomso baqukumbela imini yabo ngomso futhi ngama-20 nje mbukelo wam ekhatshwa sesosihlanu ngomso phaya encamini futhi eJohannesburg ku-25 degrees. Nanto ke imeko mbukelo phaya ephondweni njengapha kaloku koLimpopo koThoyandou bevuka ekuseni ngo-17 degrees ibentle futhi ncomeke laa mini yabo ngomso ngawo kaloku la-20 nje amahle ekhatshwa sisibhozo. Yihle nam ke boyisikwalisele ngokubanzi iphondo lolala phaya empumalanga ngomso njengapha koMiddleburg bevuka nge-10 bathi chu nemini yabo ngomso ngama-20 nje abe-5 emalahleni futhi kuhle kumyoli ngama-20 nje khatshwa 6 kanti nazo ke imeko phaya kwelaa phondo laKwaZulu Natal njengapha kaloku eNewcastle bevuka kakuhle noko ngo-12 degrees bayihambe nayo kakuhle imini yabo futhi mbukeli wam ngama-34 kokufona inqwake phofu naphaya ephongola ngo-31 degrees. Bethuna itshoko yam into kwidesika yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Kanti bukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga leYouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.